Hej, Supro show Isiginnaarluarisi uatrarpunga. Uanga. Supro show Unnummut. Aaqqissuisut DJ marluk tusarnaariarmikuugut apersormikuugut takutitassiap aamma Didas dansere takutittisammin piarersartut takutitassiap taamnakkalaatigut takutittinartakulassa. Isiginnaarluarisi. Mussakkut katuamippugut piakastasaalami ayukua angut martiijajartartakku paasingilaassuusuulertamaani. Hi. What are you doing here? We're here to make some music, to bring some music stuff what we do around ours, and just do it around here and work with some people from here. DJ marluk Belgiamiut qanittumaaneqqamerput tak atqarput DJ Grasshopper paallu DJ lamong kisia USA-mingaannerpoq Tysklandimil najoqarluni kisianit massakkuput Belgiamiut DJ Grasshopper suleqatiarlu taakkuamaangerput projektim aallartitiniarlutik katua suleqatialugu taal nuupporsikkut suleqatialuit DJ Lamonil Grasshopperil nipilersoriaas hip-hop scratchernerlu sammisarivaat taal Grasshopper 14-15 missaai ukiorlun scratcherin aallartinnikua Lamonilu 16 ukiorlun aallartinnikullu DJ Grasshopper CD 30 missaan ilaffiginikuai suleqataalluni taakkua suleqatiinikuusai ukupput ilaikupput Plate Londonimingaanaso Kate Negro BLX LA алларпассуил DJ lamong ikittunguan ikinnerulaanik suleqatiqarnikuu DJ lamong oqarp akissarseruloorn ajorlutik scratcheriaanga malun mixeriaanga hip hopini kisiannil teknonik poppinil mixerisartaakkuga aningaasерsiaqarneruissup lamoonnikkunningaan namminerl hip hopiugaptis akikinnerulaarlutik kisiat teknoningo mixerisartut teknikke eqqarsaatiinginnerugamikku taanamminerlutingo teknikkerta taak ataqqinaullu sulisarput ta maangarnerat katuap akilerpaa katua suleqatialuumaangermuta nammin oqarmaangaguutikkamik qianarpoq kisian eqqissisimallut I've done my own solo album, you know. I've done like 60 mixtapes, so we're busy, you know. Okay, mag missaani una projekti pingoartuarsimu suleqatiuut jante frode aammalu Belgien kulturhuse forut ismaqarpoq siumut tassa kulturhus taanna sorsunnersu siulliakinguninanguani kentimi Belgiami sulisartut illorisimasaat illungaatsaarsuarmaakka tuamingaan minnerpaam pingasoriam anginaru takkua suleqatiuut qalittumik ismaqatigisteqarlutala ung suleqatiginissu sunnalu suleqatigistiuarput joutas jantevruute ismassarsiarismaa italeppolaars tassa kalaalsorlu aunnaat ulloriaai projektilu taanna ingarluneqarpoq nulutsinni Islandimi Belgien kentimi aammalu Quebeckim Canada tassa uut katuaq aammalu Islandimi Reykjavik festivali aammalu kentimi taanna kulturhusi siumut qoinaraluaqaatamuta taanna takpingasuulluta ismaqatigisma atsuoqatiginikuu taavalu aningaasin qinnuteqarluta iumut unga projektingaatsaarsugu siunartaao novembermaani uotaforum tasuvamperam saparikkinnaakkingalliitullia maani festivaaliliussalluta katuami tassanil festivaalin projektin assiingitsin katuapaqataaffa projekto
uani soorlu massik ingerlassortakusarsitassaavo hip hop diilia DJ Lamont aamma DJ Grasshopper uani Belgiamiut peqataasupput taa nuuppaus suleqatiga tasmaappa Henrik Broberg aamma John Olsen station suleqatiga tansiunnerfiu konsertiliussisut ataatsimooqlumik maannuemperimi taawut aamma kentimi takutitsoqassasut konsertimik aamma decemberi sapalikinnaata appaa tassa siunnerfiu maani festivaliliussisut sapalikinnara aammalu kentimi festivali aamma sapalikinnara maani aamma ingerlunaqartussaassaput uam peqataaffigisarput akiussaaffisarput tassa qusik alla Robert Perry aamma Maslum Holt peqataaffigisarput taawut tassun qusik ilaawu aamma Islannimiut tamarparpaartartu Peter Mitidik aammalu kentimi tamarparpaartar Gert Hagemann staksi samaallutik ingam aalлaavigalu nutaaliussapпут uko projektit tamarmik aalлaavivaat nutaaliornermik aalлaaveqassas kisianni kulturuteqqamik aalлаавилла tassa kultur ineriartorn pingaartoruissuugami pingortitiuartornissa kisianni toqqamiviginissaat aam pingaartoruissuulluni nimmini kulturulasa. Henrik, hvad laver du her i det her projekt? Jeg laver musik sammen med Grass og Lamont. Det er primært det, jeg laver. Jeg er den grønlandske del af det her projekt her. Og hvor Grass og Lamont så er den belgiske del af det. Hvordan har I fået kontakt med dem? Altså, hvordan? Jamen, det er igennem Radioa. Det var Radioa, der tog kontakt til mig. Så går jeg ud fra, at Forrødt kulturhuset nede i Gent har fået fat i Grass og Lamont. Men det var igennem Radioa, jeg fik det her projekt. Er det så kun dig, der er den grønlandske del, eller er der andre? Jamen, altså, John Olsen er også med fra Nuuk også. Og det er sådan set også, der er den grønlandske del af det her projekt. Is there any like basic rules? Basically, what we use like stickers to mark where we are, and also for queuing up records. So this is like a sticker right here. Maybe you can film it. Oh, you see it? Okay. This is for we use this kind of sticker to queue up the record, just to get the right cue point. Like I want to start like at this point. I want this sample. So just do like this, and so I don't need any headphones. I just put the needle on its place right here, and voila. Same here. So. DJ Lamont skratteriangam hører telefon aton airpai kisian nipputtartut LPM ikkuttarpai taatakunissaami suminga allartisanerlun namminerlun ilinniarnikuaa skratterineq misilittaasaqattaarlun kammalaatimingingaa ikiorteqattaarluni internettikkull filmin takullat takusarlun skratteris inu alla isiginnaaqissaarluu qan iliornersut taamaallun ilinniarnikuaa kia annertunerpaam tasnamminerlun ilinniarsarinikkua that you like to listen to, and then you can like make up stuff, you know, and try to mix it in right and cut it in right, and that's how I learned it first. First, I started mixing a whole lot of different music that I liked, and by just mixing it, you just learn how to count bars and move on. You move on from that, and you get better and better, hopefully, after time.
Atagan takoqameqquu DJ Dava. Qitinnarm saassaagut Didas danseboom qitittartut takutitassiap piarersartut takulas. Mia, hvor lang tid har du trænet her? Det ved jeg ikke. Det ved jeg. Siden august. Kan du godt lide det? Ja. Hvor mange gange om ugen træner du? Det er kun onsdag. I hvor lang tid? En time. Du skal jo snart optræde. Er du nervøs? Måske, ja, på en måde er jeg. Kan du næsten ikke vente? Nej, jeg glæder mig overhovedet ikke. Hvorfor ikke? Jamen, det ved jeg ikke sådan. Jeg bliver bare helt vildt nervøs, så gør jeg fejl. Det skal nok gå. Har du drømme om at blive en stor danser, når du bliver stor? Nej, det har jeg aldrig tænkt på, helt ærligt. Hvorfor ikke? Hvad vil du så gerne være? Det ved jeg. Nej, jeg vil bare blive helikopterpilot. Qitittartuutai nuanariviu qitittarner. Ja. Qansivisutugisum imaatsungiusarnikuusa. August. August mangaani aallartuppas. Sapatakunaan qasseria imaatsungiusartarpasa. Bingasungon. Qanusivisutugisumi. Indtil. Takutitsingaaleqpusa. Qilanarpit. Ja. Anilangagillarpiu. Ja. Annika, hvor lang tid har du trænet pigerne? Siden august sidste år. Hvor lang tid har du været træner hos Didas? Og siden august. Så det er det første. Er det svært at træne dem? Det var lidt i starten, fordi det er jo begyndere. Der er ingen af dem, der har danset før. Men ellers ikke. Det går hurtigt. De er meget lærernemme. Hvordan finder du på dansen? Hvor er altså trinene? Er det svært? Nogle gange så kører man lidt træt i det, fordi man er alene om at lave dansene, men det går. Man skal bare øve sig derhjemme og øve. Så kommer det. Har du selv prøvet at optræde med dans? Ja, jeg begyndte selv til dans forrige år, og så optrådte jeg til Didas show, hun havde. Annika Gunnadal ukiumarlaangiummat qitilluunsungiusarlun aallartissimava. Ta ukiukingullaq meeqqan qitinnersungiusaasungersuga. Ааллаққааммунгоос аперналааралуарписсутигилунаммин qitisuliarisarami. Kisia meeqqa ilikkayaqimmat ajungilaq. Sungiusarlut tas ajarnaajorpa. Takua qitittartuaqqat aterap superstars. Har de et navn, den der dansegruppen? Dem her, ja, de hedder Superstars. Hvad med dit eget dansegruppe? Vi har ikke noget navn. Vi er bare salsaholdet. Okay. Sissi Knudsen. Hvad er din rolle i det her show?
Jeg har fået den chance at vise mit tøj frem til Didas mellemopvisning. Det vil sige, at jeg får lov til at vise mit tøj frem mellem hendes 2 show, danseshow. Hvad er det så for noget tøj? Jamen, mit tøj det er for mænd og kvinder. Som regel mest kvinder, for nu er jeg selv kvinde, ikke? Og der prøver jeg at finde frem til kvindens stærke sider. For eksempel, en kvinde kan få skræddersyet en kjole hos mig. For eksempel her i Nuuk, der er der ikke så mange chancer for at finde sin eget lille personlige del, altså bluse, så ser man 4 andre, der har dem. Det er jo, jeg har selv været der, det er ikke særlig skægt. Så derfor er det rart, både med farvemæssigt, og hvis man bedst kan lide helt korte bluser, det er ikke lige mode lige for øjeblikket. Det kan jeg sagtens ordne. Lige fra store kjoler til... Sisi Knudsen атисалиортартуувор титтактакутитсинерат акорнани атисактакутитсуссаавор. Атисаатаи ангутинеортууп арнаноорлутил кися амерланер арнаноор писсатигалугуунаммин арнаагами. Оқалуттуарпоқ соор нуумин аюарарлуни иллоқарфми кисуаарсуугами таасоор писиниарфи фиу атисаатаи икиттуаарсуусарлут таасоор арлаан туйуулумиллуунни писаараан таа аампаасиссаваасоор инуисисам алтаамааттун пеқар таа нуаннерпаллаангиннам та сисимукартоқарсинааверо атисан аллан санатитсиарторторарла. Og så begyndte jeg at sy kjoler og bluser og tasker, armbånd, alt hvad der overhovedet kan sys. Så lavede jeg selv øreringe og simpelthen super kreativ. Har du så været til nogle kurser eller sådan noget? Det har jeg ikke, jeg var selvlært. Fuldstændig. Det er da flot klaret. Hej, hvad hedder du? Jeg hedder Malu. Og hvor gammel er du? Jeg er 13 år. Hvor lang tid har du gået til dans? Til sommer har jeg gået til dans i cirka 3 år. Godt, det er lang tid. Hvor mange gange om ugen træner I så? Som regel 1 gang om ugen, men hvis det er, vi skal have et show, så er det flere gange om ugen. Hvor lang tid tager en træning så? 1,5 time, tror jeg. Kan du godt lide det? Ja. Jeg har jo et show snart. Hvad synes du om den? Jeg synes, det er meget godt. Det er lidt anderledes, end det vi har prøvet de andre år. Ja, okay. Er du nervøs for det? Ja. Hej, Elren er til Rappen. Ortukunut. Rasin og Rappen. Famtani. qitittartuutai. Qansavisutigisum qitittarnikuin. 2000 аллартип. Okay. Qanakulakittigisum sungiusartarpasi. Sisamangornik. Qansavisutigisartaava. 2 til. Ernan tittasta sisooqartussaa iltakutitteqataasavit. Nej. Saumata. Ааллаққаникугам qoornumillu tata sungiusariarpiartarma sungiusariarniajora. Hvornår startede du dit danseprøve? Jeg startede dansebureauet i 2002. Hvad fik dig til at starte? Jeg startede det på grund af, at jeg havde i et år undervist for KUF. Og der startede interessen for at starte dansebureauet. Fordi jeg kunne se, at der var mange unge, som havde lyst til at danse. Har du selv danset, og hvor lang tid har du danset, hvis det er? Jeg har danset, da jeg var lille, men ellers ikke rigtig siden jeg måske var 12 år eller sådan noget. Så startede jeg først der i 2000. Hvor mange hold har du? Der er 6 hold i det hele. Der er 65 elever i alt. Og hvor gammel er du? De yngste er 8 år, og så de ældste er midt i 20'erne. Hvad koster det at være med her? Det koster 750 for 5 måneder. Så sæsonen kører 10 måneder. Ja. Har du en uddannelse som dansinstruktør, eller er du selv lært? Nej, jeg har ikke nogen uddannelse inden for dans, så det er selv lært.
aldersgruppe. Den har jeg taget. Kan det betale sig at have sådan et bureau? Nej. Kan det betale sig at have et bureau, dansebureau? Ja, altså nu, jeg har ikke startet dansebureauet, fordi at... Титтамеэрааллуни илqitинни соqутигисарисимаваа кисиан аатсаа ааллартиссимуу 2000-тими 2001-тим коммуни атаанииллун qitinnarmsungiusartarfi ютеқарсимава таа 2002-ми аатсаат дансеперуни ааллартиссималлугу дансеперуан ааллартиннеран писсутаасимав инуусуттуақарпассуи qitikkусуссимаммата дансеперуани холли арфиналиуппут тассаа 65-ин илиниартоқарпоқ аатас qitittartut тааккуа укиориваат арфинерпингасуни 20 миссаан укиулли qaammat tallum ilaaниараанни 750-сеқарпоқ таа сезонни атаас qaammat quliupput takutitsinikuupput maayap arfinpingayuani takutitsinissaminnut aatsaajуулlikingorna sungiusarlut ааллартиссимаппут пилерсаару таасимагалуарам аггустимиссаани сунгиусарниарлутик кися кингусинаарлут такутитсиниссамин сунгиусарлут ааллартиппут таамаам сукатаарсуатаарсимаппут такутитсинissаат триссиккормиорпалаассаақ Så, og så blandet det sådan med lidt det nye, som vi laver, eller showdance, ikke? Aataagan takoqameqqor titta tansaperumingaani takutitsinussamat piaqersartut taamassak takulasaor takutittineeqan ingerlasumanersa
Masakit. Supro show nalok po. Nikyo kasi santa sa ba? Duelund. Ilo. Yeah. Bye-bye. Hey mama, this that shit that make you move, mama. Get on the floor and move your booty, mama. We the blast masters blasting up the drum.